Ok, niam txiv Hmoob na, ntawm no yog kuv cov txiv apple. Nws zoo li no na. Ntawm peb Minnesota no ces kawg noj txiv apple xwb. Lwm yam tsis tshua tau vim tias nws no no na. Kuv lam muab thaij thaij tam sim no mas tab tom nws yeej loj li no lawm xwb. Nws yeej ua tsis loj tshaj no ntxiv lawm. Tab sis mas nws tseem nyuag qaub zog. Cov uas nyiam nyiam noj txiv qaub nrog kuv txob na. Tam sim no perfect li lawm na. Tsob no ib tsob txiv apple me, daj daj zoo nkauj li no. Li no na. Kuv ho mus thaij tsob pem no. No mas ncw tiag tiag li os. Cov no mas puag ta kuv twb saj lawm, tseem qaub na. Nej leej twg xav uas nyob Minnesota ho xav tuaj de no los tuaj li na. Ntau ntau li es noj tsis tas li os. Na coj me nyuam tuaj de ua si dawb xwb os. Ntawm wb no muaj ntau ntau es nej tsis tuaj noj ces poob tag pov tseg xwb os. Wb yeej muab zom zom haus thiab tab sis mas yeej ua ntau dhau noj tsis tas na. No xyoo no mas ncw tiag tiag. Ok, zoo li no na. Saib nws, qhov no mas haj yam ncw qis qis thiab, qhov no mas cia li rub xwb tiag. Haib npaum no. Cov nram no yog txiv apple me zog, txiv qaub me. Los rau cov pem no thiab. Ok, saib li no xwb na. Mus lwb pawg los noj thiab na. Es mus saib lub ntawm no. No, saib os, qab npaum no. Ok, ces peb sib ntsib dua nawb mog. Zoo siab nej los saib na, ua nej tsaug, bye bye.